Heddiw, dwi am siarad am... William Morgan yn 1545. Cafodd William Morgan ei eni yn Nghymru. Ho ho, da ni'n gwybod hyn yn barod. Yn Nhy, Treglad Troenol. yn Nhy Mawr Wibernant. Ddim bell o Penmachno. Hogia Penmachno! Wel. O 1536 i 1543 yr oedd Harry Belafonte, na Seacombe, na Hill, na Harry'r Wythfed yn frenin Lloegr ac am i bawb siarad Saesneg. Ond roedd pawb yn siarad Cymraeg. Stop! Stopiwch! Stop! Meddai Harry'r Wythfed. Dwi eisiau pawb siarad Saesneg. Oedd pawb yn hapus? Na. Roedd pawb yn drist. Roedd pawb Yn anhapus. achos oedd pawb eisiau siarad Cymraeg. Ond yr oedd popeth yn yr eglwys yn Saesneg. Yn 1558, daeth Elizabeth y Cynta. Yn frenhines. Stopiwch! Stopiwch, meddai hi. Peidiwch! Yr oedd Elizabeth am i bawb fod yn Protestaniaid. Yn Protestant. Ond y broblem oedd... doedd neb yng Treglad Trwynol yng Nghymru yn gallu darllen y Beibl. O, diolch. Yng Nghymru. Yn gallu darllen y Beibl Saesneg. Dyma ofyn i... rhywun o Llanrhaeadr y Mochnant erbyn hyn. Pwy? William Morgan, gyfieithu'r Beibl i Gymraeg. Yn... 1588. roedd Beibl William Morgan wedi ei orffen. Roedd pawb yn hapus. Roedd pawb yn hapus yng Nghymru gan bod iaith yr eglwys yn Gymraeg. Felly, diolch i William Morgan am y Beibl, bod hwn dweud Testament Newydd, am y Beibl Cymraeg i gyd. I gyd. Ar ôl cyfieithu'r Beibl, cafodd William Morgan ei wneud yn esgob, bishop. Felly, mae pawb yn hapus. Diolch, William Morgan. Ydy pawb yn hoffi William Morgan? Ydyn. Ydy pawb yn hoffi Beibl William Morgan? Ydyn. Pam? Pam bod ni'n hapus bod y Beibl wedi cael ei gyfieithu? Dim Beibl Cymraeg yn 1588. Dim llyfrau Cymraeg heddiw. Hei. Dim Beibl Cymraeg yn 1588. Dim teledu Cymraeg heddiw. Dim hwb. Dim ni a bari. Diolch, William Morgan. Diolch, William Morgan. Diolch, William Morgan. Diolch, William Morgan i wei can. Diolch, William Morgan. O, diolch, William Morgan. Diolch, William Morgan i wei can. A diolch i fi am stopio canu.